pelestarian binatang yang berbahagia. Nyan poin yang pertama. Yang kedua, bulan suci Ramadan nyoe merupakan momentum ataupun kesempatan bagi kita nyoe untuk meningkatkan diri kita nyoe dalam mengendalikan hawa nafsu. Geutanyoe manusia nyang geubri akal lé Allah. Geutanyoe manusia nyang geubri nafsu lé Allah. Teuma meunyoe andaikan lé geutanyoe mampu mengendalikan hawa nafsu, artinya akal geutanyoe nyang di depan, hawa nafsu di belakang, nyoe leubeh mulia geutanyoe deungon malaikat Allah. Dan justru sebaliknya, meunyoe andaikan lé geutanyoe hana mampu dalam mengendalikan hawa nafsu, artinya nafsu geutanyoe nyang di depan, akal nyang di belakang, nyoe leubeh hina geutanyoe daripada binatang. Naudzubillah. Teuma di dalam buleuen suci Ramadhan nyoe na dua boh nafsu. Nyang peurtama, nafsu nyang wajéb tateuk, artinya meunyoe tapeubuet nafsu nyan dapat membatalkan puasa. Dan nyang keudua, nafsu nyang sunat tateuk, artinya meunyoe tapeubuet nafsu nyan hana membatalkan puasa, tetapi efeknya dapat mengurangkan pahala puasa. Nyang keuh teungku nafsu nyang wajéb tateuk. Meu'ah lôn peugah, lagèe seumpama nafsu jima. Nyoe nafsu jima lam buleuen puasa geuyue kheun, karena meunyoe tapeubuet bateue puasa. Dan nyang keudua, nafsu nyang sunat tateuk. Lagèe seumpama nafsu keu mangat bèe teupeu. Sehingga lé geutanyoe watèe tamanoe seupôt tapakèk sabon nyang berlebihan. Dan watèe tateubiet u keudè taboh wangi-wangian, mangat jiteupeue lé gob geutanyoe mangat bèe. Nyan adalah nafsu. Nyan nafsu lagèe nyang geupeugah, sudi kiranya geuyue kheun dalam buleuen suci Ramadhan. Teuma teungku nyang tapeubuet bateue puasa, han, tetapi efeknya dapat mengurangkan pahala puasa. Adapun gobnyan, lheueh jameun asa lé geutanyoe bak tapeuduek bak ateueh glasah rumoh peugah-peugah. Nyoe deuh nyang paih tabuka puasa ngon ibu. Nyoe deuh nyang paih tabuka puasa ngon sindoi. Nyoe deuh nyang paih tabuka puasa ngon iteupe. Nyan program makanan lagèe nyan sigohlom trok watèe berbuka itu adalah hawa nafsu. Maka nafsu lagèe nyan neupeugah sudi kiranya geuyue kheun, karena efeknya dapat mengurangkan pahala puasa. Dan meunyoe deungon gara-gara nafsu kon ubak makanan mantong, adak bak ibadat pih han geubri peubuet geupeugah. Lagèe bak seumpama ibadah umrah. Nyoe ibadah umrah meunyoe lé geutanyoe hawa dan geujak umrah deungon gara-gara nafsu nyoe gob bèk tajak geupeugah. Pakon? Karena watèe trok keudéh u tanoh suci, i gob itawaf. I geutanyoe gadôh video-video tawaf. I gob Jabal Rahmah nyang meudoa karena nyan teumpat mustajabah doa. I geutanyoe gadôh foto-foto sinan bak Jabal Rahmah. Sehingga i gob watèe jiwoe keunoe tanoh aneuk han jiceuritakan bak ureueng laén pakriban hal ihwal ibadah sideh. Teutapi di geutanyoe watèe tawoe keunoe, rata saboh gampông dayah peugah, ka kira aju na watèe tawaf nyan, ka kira aju na watèe sa'i nyan, ka kira aju na watèe Jabal Rahmah nyan. Geutanyoe nyang jak umrah bak gob tanyoe kira. Peue sabab? Karena geutanyoe tajak umrah didahului lé hawa nafsu. Hadirin ibu-ibu sekalian, ayah yang berbahagia. Maka coba, nyoe buleuen suci Ramadhan ka tarumpok lé geutanyoe, dan tingkatkan diri geutanyoe bacut-bacut dalam mengendalikan hawa nafsu. Nyan poin nyang keudua. Adapun poin nyang keutiga, bulan suci Ramadhan nyoe merupakan momentum ataupun kesempatan bagi geutanyoe untuk meningkatkan takwa geutanyoe terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimana yang dikatakan dengan bertakwa kepada Allah? Yang dikatakan dengan takwa kepada Allah, yaitu imtisalu awamirillah wa ijtinabu nawahi sirran wa alaniyah. Menjunjung tinggi segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya, sirran, baik dalam keadaan sunyi, wa alaniyah, maupun terang-terangan. Nyan nyang geukheun deungon takwa. Teuma mak meutuah nyoe malam nyoe bèk tapeugah masalah takwa nyoe hana watèe. Teutapi lôn bak malam nyoe akan berbicara deungon ureueng droeneuh saboh perbuatan geutanyoe nyang merupakan perbuatan takwa terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulima, yaitu wajéb di ateueh geutanyoe manusia untuk menjaga amanah Allah Taala. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu Allah wa ala rasulih wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Wahai orang yang beriman, la takhunu Allah, bèk takhianat terhadap Allah. Mak takhianat terhadap Allah, bék takhianat terhadap agama Allah. Wa ala rasulih, dan bék takhianat terhadap Rasulullah. Makna khianat kepada Rasul, bék takhianat terhadap ajaran nyang ka lheueh neuba lé Rasul. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, dan bék takhianat terhadap amanah Allah. Nyang keuh amanah Allah? Harta geutanyoe. Nyang keuh amanah Allah? Peurumoh geutanyoe. Nyang keuh amanah Allah? Aneuk-aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe meurupakan titipan daripada Allah. Aneuk geutanyoe meurupakan amanah daripada Allah. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe seulaku ureueng chik, seulaku keuluwarga, seulaku pimpinan dalam keuluwarga, nyoe menjaga aneuk geutanyoe, tabi ileumèe keupada aneuk geutanyoe. Bék sampai di geutanyoe uroe nyoe nyang na teupeu, nyang na teupeu pike nyoe singoh meunyoe meuninggai lom aneuk lôn pat keureuja. Nyoe singoh meunyoe meuninggai lom aneuk lôn pat meucapée. Nyoe singoh meunyoe meuninggai lom aneuk lôn peue treuk baju. Bék nyan uroe nyoe tapike mak meutuah. Wa yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Takutilah, wahai orang tua, apabila engkau meninggal nanti, engkau akan meninggalkan anakmu, engkau akan meninggalkan cucumu, padahal mereka dalam keadaan lalai, padahal mereka dalam keadaan tidak punya ilmu agama. Nyoe nyang nyoe tu. Nyoe nyang harôh tapike ureueng chik lôn. Nyoe nyang harôh tapike sama-sama. Meunyoe andaikan lôn meuninggai singoh, aneuk lôn, Islam nyang na bak jih uroe nyoe, ék kekal bak jih. Meunyoe andaikan meuninggai lôn singoh, ahli sunnah nyang na lam dada jih uroe nyoe, ék jituka ngon aliran laén, nyoe nyang harôh tapike. Maka tugaih geutanyoe ureueng chik uroe nyoe, pribadi-pribadi maséng-maséng, tajaga aneuk geutanyoe. Lagèe nyang ka geupeugah lé Allah dalam Al-Quran nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng nyang meuiman, tajaga droe gata dan keuluwarga gata daripada apui neuraka. Geutanyoe ureueng agam, tajak bak majelis taklim. Geutanyoe ureueng agam taba ureueng inong bak majelis taklim. Keu aneuk teuh uroe nyoe tajok keudeh bak dayah, droe teuh na peue tapajoh, ikat pruet uroe nyoe aneuk beuna lam dayah. Kareuna nyoe saboh teuk cara untuk tapeuseulamat aneuk geutanyoe. Laén hana cara mak meutuah. Beutôi-beutôi hana cara laén. Kareuna aneuk geutanyoe uroe nyoe jimeuudeb bak jameun nyang sangat reulom uroe nyoe. Zaman nyang jimeuudeb lé aneuk geutanyoe uroe nyoe berbeda jauh deungon zaman nyang ka lheueh talewati lé geutanyoe 5 thon ataupun 10 thon nyang ka u likot. Maka ureueng pribadi-pribadi geutanyoe maséng-maséng tajaga aneuk geutanyoe, kareuna ureueng hana lé ureueng nyang keuneuk jaga aneuk geutanyoe. Meunyoe uroe jéh nyoe jameun lôn peugah, cuntoh lôn peugah, meuseu lôn na aneuk, aneuk lôn dijaga lé lôn, aneuk lôn dijaga lé gob, aneuk lôn dijaga lé masyarakat, aneuk lôn dijaga lé gampông. Meunan cit gob, gob na aneuk di, aneuk gob lôn jaga lé lôn, aneuk gob dijaga lé masyarakat, aneuk gob dijaga lé gampông. Nyan jameun mak meutuah. Teutapi meunyoe teupeue, meunyoe uroe nyoe hana lé masyarakat nyang tem jak jaga aneuk geutanyoe, meunyoe uroe nyoe hana lé gampông nyang tem jaga aneuk geutanyoe, meuhan patéh ureueng neukalon. Nyoe meu'ah lôn peugah. Teukeudi gob pemuda droe lam gampông, lam gampông lam nyoe, lam nyoe sigoe tu. Teukeudi gob pemuda sidroe lam gampông, nyoe peureulèe lôn peugah. Peugah bak geutanyoe, geutanyoe lé ureueng pakon sidroe jih. Pane geuh kamèng sibalah lam droe. Nyang geujaweueb lé ureueng laén, hana peue nyang peunteng keu aneuk geutanyoe. Nyan mah watèe geujaweueb hana peue nyang peunteng keu aneuk geutanyoe, nyan jeuet keu bukti nyang bahwa hana lé ureueng nyang tem jak jaga aneuk geutanyoe. Maka pribadi-pribadi maséng-maséng uroe nyoe, tadidik aneuk geutanyoe, tabi ileumèe agama dalam dada aneuk geutanyoe, tabi ileumèe tauhid dalam dada aneuk geutanyoe. Beuditu'oh ileumèe 70, leungkap deungon dalil akli dan dalil nakli. Beuditu'oh ileumèe fiqah, beudituri nyang membatalkan sembahyang, beudituri nyang wajéb dalam sembahyang, beudituri nyang sunat dalam sembahyang, beudituri syarat sah sembahyang, beuditu'oh puasa, beudituri nyang membatalkan puasa, beuditu'oh meujakeuet. Dan tabi ileumèe tasawuf, beudituri peunyakét até nyang 10, dan beudituri nyang mandum boh. Nyang meunyoe lhèe boh ileumèe ka na dalam dada aneuk droe mak meutuah, droe neuh ka geukira keupada ureueng nyang beurhasil, walaupun kadang-kadang rumoh droe singét pih tatumpang. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna hana guna harta meulimpah ruah, hana guna lam lampôh cukup luwah, hana guna rumoh leubeh raya, meunyoe andaikan aneuk geutanyoe hana dituri Allah Taala. Hana guna harta teuh that andaikan aneuk geutanyoe teulibat dalam narkoba. Hana arti rumoh geutanyoe mewah that, meunyoe andaikan aneuk geutanyoe droe teuh sendiri hana dituri. Droe neuh mak nyang tukang peulahé jih hana dituri lé, iman kon cukup that sakét. Nyan patéh uroe nyoe neukalon, dum beurita uroe nyoe na aneuk nyang poh yah, na aneuk nyang poh ma. Di aneuk nyang poh yah nyan pih watèe trok bak peungadilan, watèe nyoe pakon nikah ka poh yah. Di jameun lé aneuk nyan poh mak lôn sabe. Idih murit nyan ma, iman yah jih teuma jih ka jaweueb jameun. Nyang meunan-meunan peukara nyang teujadi, maka tabi ileumèe keupada aneuk geutanyoe dan tajaga aneuk geutanyoe, bèk sampai geutanyoe teutipu mak meutuwah deungon aneuk. Allah Taala geupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Wahai orang yang beriman, jangan pernah engkau tertipu dengan harta anak dan keluargamu, sehingga engkau melupakan akan Allah. Siapa yang melupakan Allah, maka nerakalah tempatmu. "Wa anfiqu ala man razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté, hai manusia, lôn peuingat bak gata harta nyang gata tainfak bak agama. Geupakat barter lé Allah Taala, geupakat tuka ureueng chik lé Allah Taala. Beurapa geutanyoe tuwoe lé Allah Taala gara-gara sibuk bak tamita péng. Uroe nyoe cok péng jok agama, seudeukah bak masjid, seudeukah bak ureueng, seudeukah bak ureueng miskin, dan seudeukah bak ureueng yatim. Beurapa geutanyoe tuwoe lé Allah Taala gara-gara talèe ngon peurumoh teuh, uroe nyoe cok peurumoh mé bak agama. Cok peurumoh mé bak majlis taklim. Beurapa geutanyoe tuwoe lé Allah Taala gara-gara talèe ngon aneuk teuh, uroe nyoe cok aneuk mé bak agama. Ban saboh rumoh peumeunan siapeue, bèk singoh meunasal. Boh bèk jai dong nyang lé bacut. Na udép majlis taklim di gampông nyoe, mak? Ramé, ya? Padum droe na? Ureueng inong na jak lé guru lé dong? Leubeh, ya. Sabab meunoe, meunyoe bak majlis taklim nyoe, meunyoe ureueng inong na jak lé dong, udah datang pada negara kelima. Nyang laén hana. Sabab ada dong bak majlis taklim cit meunan. Peue lom lôn udah datang jak bak majlis taklim, ureueng inong nyoe cit ka mustahil hana teumpat mita ju. Rata majlis taklim lagèe nyan. Maka jih ulama geupeugah ban saboh rumoh keu mak meutuwah guna tajak beuet. Bèk sampai teungoh watèe trok lam kubu geutanyoe meunasal, watèe trok lam kubu teungoh barô lam kubu geupeugah, "Fayaqulu, laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuudép lôn siat treuk, lôn akan lôn infak harta bak agama, lôn akan lôn ibadat keu Droe, dan lôn akan jeuet keu ureueng nyang saleh. Nyan watèe ka trok lam kubu, ya Allah. Soe deungoe lom? Makanya, ureueng nyang ka awai meuninggai, hana geuibadat, dan hana geupeubuet taubat di ateueh desya nyang ka geupeubuet, nyan adalah ureueng nyang sangat rugoe. Pakon? Karena geutanyoe umat daripada Nabi Muhammad, cucoe daripada Nabi Adam. Nabi Adam ngon Siti Hawa ureueng nyan geujak dari syeuruga, ka lheueh nyan tuwoe lom keudeh u dalam syeuruga. Geutanyoe cucoe ureueng nyan mak meutuwah, teumpat geutanyoe kon sinoe di dunia, apalagi dalam neuraka. Teumpat geutanyoe dalam syeuruga. Maka malam nyoe lôn peugah, meunyoe andaikan hawa neutuwoe dalam neuraka nyoe seutôt Iblih. Meunyoe peureulèe tuwoe dalam syeuruga seutôt Nabi Adam, pakriban cara seutôt? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Siapa pun pernah salah, akui kesalahan, lakèe amphon bak Allah, taubat beutôi. Lheueh nyan, lheueh tataubat, wa tarhamna, beurôh geutanyoe ureueng lakèe bak Allah, beurôh geutanyoe ureueng jak beuet, beurôh geutanyoe ureueng jak bak majlis taklim, beurôh geutanyoe ureueng nyang tuntut ileumèe agama Allah. Pakon lé Teungku geumeucih deungon ileumèe agama? Karena dasar rahmat iman dan Islam nyoe daripada agama. Han tarumpok rahmat iman dan Islam meunyoe kon deungon ileumèe agama. Lheueh na ileumèe barô taseumayang, lheueh na ileumèe barô tapuasa, lheueh na ileumèe barô tapeujakeuet, lheueh na ileumèe barô taibadat. Nyan meunan nyang geuyue. Kon taseumayang-seumayang mantong, kon puasa-puasa mantong, kon boh jakeuet-jakeuet mantong. Teutapi bandum-bandum atra nyan harôh didahului lé ileumèe. Hadirin ibu-ibu sekalian, ibu luah, ureueng chik lôn nyang dirahmati Allah. Kadang mak meutuwah geutanyoe udép sinoe dalam gampông nyoe udép nyang beumasyarakat. Kadang lé geutanyoe nyoe meu'ah lôn peugah, kadang geutanyoe ureueng kaya dalam gampông. Jih tapeugah geutanyoe ureueng na dalam gampông, nyoe tameungieng-ngieng mak meutuwah, tameungieng-ngieng ureueng chik lôn, tapeutulông lingka geutanyoe, tameubi-bi, tameutulông-tulông. Bèk tameutriet-triet. Kadang sampoe rumoh geutanyoe na fakir miskin, kadang sampoe rumoh geutanyoe na aneuk yatim. Di aneuk yatim